Ног ахуыры азмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад ӕмӕ йӕм иууылдӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Фыццагкъласонтӕ цымыдисӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй, хистӕркъласонтӕ ӕмӕ ныййарджытӕ ӕнхъӕлмӕгӕсгӕйӕ, ахуыргӕнджытӕ та се скъоладзауты мысгӕйӕ. Уӕвгӕ, коронавирусы аххосӕй сӕ кӕрӕдзийы комкоммӕ рагӕй нал федтой. Ам та ӕнӕзӕгъгӕ нӕй ӕмӕ ацы аз республикӕйы скъоладзаутӕ сӕ партӕты уӕлхъус цыппӕрӕм сентябрь кӕй ӕрбацыдысты, уый. Ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас дӕр. Ног ахуыры азы райдианы агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайӕн уыд пресс-конференци. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ дӕргъвӕтин нӕ уыдзысты. Уыимӕ, цӕмӕй скъоладзаутӕ ма бирӕ ма бабирӕ уой, уый тыххӕй фылдӕр бӕрӕгбон арӕзт уыдзӕн фыццагкъласонтӕн. Ӕмткӕй та цавӕр ногдзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног ахуыры азы, цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн ӕмӕ скъолатӕ куыд цӕттӕгонд сты, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Ӕмӕ не студимӕ ӕрбахуыдтам скъолатӕм ӕмӕ скъоладзаутимӕ ӕнгом баст чи у, уыцы адӕмы. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй, Эмма. Хъуыссӕты Эмма, Рахизфарсы районы ахуырады управленийы кусӕг Сӕлбиты Иринӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы директор ӕмӕ Дауыраты Алана, психолог. Уе ппӕтӕн дӕр зӕгъын ӕгас цуай, алы бон ӕгас нӕм цӕут. Нӕ абоны ныхасы сӕр нын уӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстат, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Иринӕ, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Иугӕр Людмила Башарина фехъусын кодта, ома республикӕйы ахуыргӕнӕндӕттӕ се ппӕт дӕр цӕттӕ сты ахуыры азмӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕн куыд хицауӕн, афтӕмӕй хуыздӕр зонгӕ сты, цавӕр домӕнтӕ сӕххӕст кӕнгӕйӕ къахдзӕф кӕнӕм фыццӕгӕм сентябрмӕ. Куыд алы аз дӕр, афтӕ та ацы аз дӕр ӕрбахӕццӕ кӕны ног ахуыры аз. Тынг ӕнхъӕлмӕ йӕм кӕсӕм не ппӕт дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕм ноджы тынгдӕр уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзи уындмӕ бӕллӕм сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕ афтӕ ӕнкъард кӕнынц нӕ кӕрӕдзи, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм хорз ӕмбӕлд фембӕлд нын уыдзӕнис. Хуыцауы цӕст нын ӕй бауарзӕд, ӕмӕ йӕм тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Людмила Вячеславна раст загъта, линейкӕтӕ мӕнӕ раздӕр-иу куыд кодтам, нӕ цыппӕрӕм сентябры, афтӕ нӕ уыдзысты, фӕлӕ цыбырдӕр, стӕй дзы бирӕ сывӕллӕттӕ дӕр нӕ уыдзӕн. Абон мах скъолайы хъӕуыл ныхас кодтам, скӕнӕм ӕй иу дӕсмӕ 20 минутӕй фылдӕр куы нӕ ахӕсса, афтӕ. Стӕй дзы фылдӕр уыдзысты фыццӕгӕм къласонтӕ, стӕй ма хистӕртӕй ӕстӕм, фарӕстӕм, дӕсӕм, иуӕндӕс, иу авд къласы дзы уыдзӕн. Рауагъдонтыл нымад чи сты, уыдон? О, херходон дзы уыдзысты. Стӕй нӕм уыдзӕнис хуынд адӕм дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон ӕнӕ хуынд адӕмӕй фидаугӕ дӕр нӕ фӕкӕны. Алы аз дӕр хер фыццӕгӕм къласы нӕм чи фӕцӕуы, фыццӕгӕм къласы сывӕллӕттӕ, уыдоны ныййарджытӕ ӕрбахӕссынц ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ фӕрсчы ӕмӕ бӕгӕныйы къус. Ӕмӕ хистӕр Дзбойты Михал не скъолайы тӕккӕ фарсмӕ цӕры. Ӕмӕ нын уый диссаджы рӕсугъд скувы ӕмӕ нын байгом кӕны нӕ ахуыры аз. Афтӕ рӕсугъд райдайы. Ацы аз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ скӕндзыстӕм. Ацы уӕззау рӕстӕг ӕрцыдис, уым сывӕллӕттӕ гыццыл муртӕ ницы аххосджын сты. Уыдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕрӕгбонмӕ, циндзинадмӕ, йемӕ сын ӕй мах срӕсугъд кӕндзыстӕм. Уый цы хорз ӕмӕ хирцахстон ахӕм хъуыдыйыл, ома ирон скъола, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон ахуыры аз райдайдзӕн, нӕ? Уый тынг цымыдисаг у. Уӕдӕ районты та абон нӕм ӕрмӕстдӕр ды дӕ ӕмӕ районты минӕвӕрттӕй ӕмӕ сымах районы та куыд райдайдзӕн ахуыры аз? Уӕдӕ Рахизфарсы районы дӕр цы ӕвдӕсы скъолайы, стӕй дыууӕмӕ ссӕдз рӕвдауӕндоны, уыдон дӕр цалцӕггонд ӕрцыдысты районы хицауады ӕххуысӕй, стӕй ахуырады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Ифтонг сты абон мӕнӕ цы домӕнтӕ агурынц нӕ паддзахады, цӕмӕй ахуыры аз райдайой, мӕнӕ цы эпидеми уыди, мӕ уыцы эпидемийы ныхмӕ ӕрлӕууой, уыдонӕй ифтонг сты. Хцайы фӕрӕзтӕ сын лӕвӕрд ӕрцыдис алы рӕвдауӕндоны. рӕвдауӕндонӕн дӕр, алы скъолайӕн дӕр администрацийы хицауады номӕй ӕмӕ ифтонг ӕрцыдысты кабинеттӕ дӕр, скъолатӕ дӕр, стӕй балхӕдтой цы ӕрмӕг хъӕуы, уыцы домӕнтӕн, цӕмӕй уыцы низ ногӕй ма фӕзына, мӕнӕ йе куыд уыдис, ма парахат кӕна нӕ районы, нӕ республикӕйы, уыцы домӕнтӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цы сты? Йодон цы сты? Мӕнӕ цӕмӕй улӕфт, мӕнӕ куыд загъта Иринӕ, скъолаты кӕй домынц, переменӕты рӕстӕг ӕддӕмӕ куы рацӕуой, уӕд цӕмӕй уыцы улӕф, цы улӕфынц, уыдонӕн дӕр аппараттӕ ӕлхӕд ӕрцыдис, мӕ уыдон лӕудзысты къӕлидоры мидӕг. Кълӕсты ахуыргӕнджытӕ цӕудзысты кълӕстӕм. Мӕнӕ куыд цыдысты ногдзинад у. О, стӕй ма ноджыдӕр ифтонг ӕрцыдысты, мӕнӕ кӕй агурынц санэпиднадзор кӕй загъта, уыцы ӕрмӕгӕй ифтонг сты, уыдон та цы сты, мӕнӕ сӕ къухтӕ цӕмӕй райсомӕй куы рбацӕуой, уӕд сӕ дезинфекци дӕр скӕной, стӕй ӕнӕмӕнгӕй сбарой сывӕллонӕн йӕ тӕвд. Ахуыргӕнджытӕ та уыдзысты маскӕты, афтӕ бауынаффӕ кодтой. Йӕ маскӕты кой скодтай ӕмӕ ам дывӕр информаци ис. Иуырдыгӕй Людмила Башарина загъта, зӕгъгӕ, ахуыргӕнджыты ӕнӕмӕнгӕй хъӕудзӕн маскӕтӕ дарын, гамхудтӕ. Кӕмдӕрты та фыссынц, ома уый барвӕндон. Барвӕндон. Ӕркуыд у управленийы кусӕг. Ӕмӕ уый дӕр та ахӕм барвӕндон у. Скъолайы сӕхӕдӕг скъолайы разамонӕг ӕмбырд скӕндзӕнис, мӕнӕ куы рацӕуай, уӕд ӕмбырд скӕндзӕн ӕмӕ бауынаффӕ кӕндзысты. Фӕлӕ сын загъд уыди, цӕмӕй уӕддӕр уой маскӕты мӕнӕ райдайӕны маскӕтӕй, цӕмӕй уыцы низ хӕстӕг ма ӕрбацӕуа, ууыл тынг тыхсынц мӕ та сӕмбӕлой. Мӕнӕ куыд загъта Иринӕ, сӕ райдзаст кълӕсты сӕ рухс цӕстытӕ цӕмӕй та феной нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ рухстауджытӕ. Ер иу ногдзинады кой скодтай, ома ныр чи йӕ нӕ зоны, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъдзыстӕм, ныр скъоладзаутӕ баддзысты иу къласы ӕмӕ сӕм ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг цӕудзысты. Фӕлӕ, фӕлӕ дзы ис иу хицӕндзинад, нӕ Людмила Ирина Савельевна, ома, зӕгъӕм, сӕрмагонд предметтӕ физикӕ, химия, цавӕрдӕр буарыгъӕдтӕ ӕмӕ техникон фӕрӕзтӕ кӕм ис, уыдон рахӕссӕн кӕм нӕй, уыцы предметтӕм скъоладзаутӕ раздӕр куыд цыдысты, афтӕ цӕудзысты. Цӕудзысты, о. Ёмӕ хицӕн кӕндзысты предметтӕ? Цӕудзысты, фӕлӕ уый дӕр куы нӕ уа, уӕддӕр хуыздӕр у. Куыд хуыздӕр у, дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр афтӕ у, ӕмӕ скъола ахуыргӕнӕг цӕстуынгӕ ӕрмӕг йемӕ куы рбахӕсса, ме сывӕллӕттӕн уыцы къласы куы равдиса, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у, цӕмӕй ӕгӕр арӕх распас ма кӕной уый тыххӕй. Ернӕм ис психолог дӕр ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсӕм, Алана. Сывӕллӕттӕ сахуыр сты цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ, ома райдиан скъола куы фӕуой, уӕд цымыдисагдӕр сӕм фӕкӕсы, иу кабинетӕй иннӕмӕ рахиз, уым фӕткӕвӕрд дӕр ӕндӕр у, къултӕ дӕр ӕндӕрхуызон сты, ахуыргӕнӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ цӕстӕнгас дӕр бынтон ӕндӕрхуызон вӕййы. Афтӕ сахуыр сты. Ныр та сӕ бакӕндзысты цыппар къулы астӕу, ӕмӕ сыл уый искуыдӕй фӕбӕрӕг уыдзӕн. Куыд дӕм кӕсы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тырныдтой сывӕллӕттӕ, цӕмӕй мӕнӕ хистӕр кълӕстӕм рахизой, уже ӕндӕр хуызӕн, уый сын ногдзинад уыдис раздӕр. Ныр та сын тырнынц ахуырмӕ, ахуырмӕ ацӕуой, мӕ сын иу къласы кой, уый дӕр сын ӕхсызгон уыдзӕнис. Хӕдзары дистанцион ахуыры бӕсты уымӕ дӕр тынг тырнынц, мӕ сын афтӕ ӕхсызгон дӕр уыдзӕнис. Стӕй ма цӕуыл ахъуыды кодтон, иуырдыгӕй ма ӕвӕццӕгӕн хорзыл дӕр банымайӕн ис, уымӕн ӕмӕ иу къласы ахуырдзаутӕ ӕнгомдӕр уыдзысты кӕрӕдзимӕ. Ӕнгомдӕр уыдзысты, сӕ кӕрӕдзи фылдӕр уыдзысты, фылдӕр фадат сын уыдзӕнис сӕ кӕрӕдзиимӕ ныхас кӕнын, сӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын кӕмдӕрты. Хуыздӕр базонын. Хуыздӕр базондзысты сӕ кӕрӕдзийы. Фылдӕр рӕстӕг сын уыдзӕнис. Хорз. Ер нӕхӕдӕг загътам, хъавыдыстӕм, раззӕгъгӕ фӕхуыдтам нӕ программӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕртты, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци. Афтӕ рауад горӕты ахуырады управлени ӕмӕ Роспотребнадзоры минӕвӕрттимӕ дӕр. Бӕлвырд аххосаг дзы ис, фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ комкоммӕ нӕ дзурдзынӕн. Кӕмӕдӕрты фӕхъыг кӕсдзӕн, фӕлӕ абон студийы не сты. Уымӕ гӕсгӕ бӕлвырд дзуапп бадомын йӕ зӕгъӕм министрады кусӕг куыд радзырдтаид, афтӕ нӕ бон никӕмӕй у фехъусын, ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг загътам, ома урочыты фӕткӕвӕрд аивдзӕн. Йер иннӕрдыгӕй та ахсджиаг фарста ма цавӕр у ныййарджытӕм дӕр, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр уыдыстут ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ӕмбарут, сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕныны. Иуырдыгӕй йын йӕ психологи бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, иннӕмӕй та ма дзы ис дзыпп. Ома дӕ чысӕ куыд амоны, уый. Уымӕ гӕсгӕ ме мкусджытӕй иу Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ома, сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын куыд ӕмӕ цас ис, уый тыххӕй. Мӕ йын бакӕсӕм иумӕ. Нымад бонтӕ ма баззадис ахуыры азмӕ. Ацы хатт ӕм цы скъоладзаутӕ, цы ныййарджытӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕхсӕз мӕйы бӕрц сӕ ахуыргӕнӕндӕтты къӕсӕрӕй кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, уымӕн иу дӕр ӕнхъӕл нӕ уыд. Къацты Георги ацы аз бахызтис фарӕстӕм къласмӕ. Ныридӕгӕн дӕр йӕ фидӕны дӕсныйад ӕвзӕрст у. Фӕнды йӕ Санкт-Петербурджы ӕфсӕддон академимӕ бацӕуын. Афӕдзы кӕрон йӕ тыхтӕ бафӕлвардзӕн, фӕлӕ тӕрсы, пандемийӕ та йын йӕ фӕндтӕ ногӕй куы фӕкъуылымпы кӕна, уымӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый бынтон хорз дӕр нӕ уыди, фарӕстӕм къласы экзаментӕ кӕй нӕ лӕвӕрдтой, уымӕн ӕмӕ сӕхи хъуамӕ бамбарой, цӕмӕн бӕззынц, ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы зынтӕ уыдзысты ӕмӕ йӕ хъӕуы дзӕбӕх ахуыр кӕн, цӕмӕй уырдӕм хорз суай. Саухалты Валентинӕ алы бон скъолайы вӕййы. Цӕттӕ кӕны йӕ кълас, ахуырдзаутӕн дӕтты сӕ чингуытӕ. Дӕрддзӕфмӕ ахуырадӕй нӕ батыхсын кодта. Хӕслӕвӕрдтӕ-иу равӕрдта сайты ӕмӕ сӕ-иу сывӕллӕттӕ уыцы бон скодтой. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ зӕрдӕ дары, уыцы рӕстӕгӕн кӕрон кӕй ӕрхӕццӕ уыдзӕн, ууыл. Мах ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм цыппӕрӕм сентябрмӕ, иууылдӕр кӕй рацӕудзыстӕм кусынмӕ, уымӕ. Ахуыргӕнӕгӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ канд ӕз нӕ, фӕлӕ иууылдӕр ахуыргӕнджытӕ сты цӕттӕ тематикон пъланты, ӕнӕуи чингуытӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уымӕй алцӕмӕй дӕр ифтонг стӕм. Хорз у, ӕвӕццӕгӕн, дистанцион куыст дӕр нӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллоны хсӕн ӕмуддзинад ноджы хуыздӕр у. Ныртӕккӕ бирӕ ныййарджытӕм ис фарст, ахуыры аз куыд райдайдзӕн. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр сывӕллӕтты скъоламӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы ӕмӕ сын ӕлхӕнын хъӕуы уӕлӕдарӕс. Гӕджынаты Зӕлинӕ йӕ цоты бацӕттӕ кӕны августы астӕу, фӕлӕ ацы аз гыццыл айрӕджы кодта. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дӕрддзӕфмӕ ахуырады фӕстӕ йӕ сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ йӕхицӕн дӕр йӕ фӕллад нӕма ссыди. Ӕр мӕ хистӕр чызгмӕ уыйбӕрц нӕ батыхсын кодта, фӕлӕ мӕ кӕстӕр лӕппуимӕ йӕ фӕлтӕрӕнтыл бадын хъуыдис, уый-иу уыдис фӕскуыст ӕмӕ фӕллад дӕр-иу куыд нӕ уыдтӕн. Нӕ хӕдзармӕ куыст хъуыдис нӕ ахуыргӕнӕгӕн ӕвӕстиатӕй арвитын, цӕмӕй йӕ сбӕрӕг кӕна, цӕмӕй дзы рӕдыдтытӕ раиртаса. Ӕмӕ бирӕ хӕттыты дӕр ӕмбисӕхсӕвмӕ дӕр фӕбадтыстӕм. Ӕмӕ йе уыцы рӕстӕджы фӕстӕ стынг тӕрсын, ногӕй та нӕ дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕнын куы бахъӕуа. Ныртӕккӕ Зӕлинӕ йӕ цотимӕ тагъд кӕны. Ӕлхӕнын сӕ хъӕуы формӕ ӕмӕ къӕнцыларон дзаумӕттӕ. Кӕстӕр ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕн се лхӕнинӕгтӕ дӕр алыхуызон сты, ӕмӕ ныййарӕджы уый иучысыл тыхсын кӕны. Фӕлӕ архайы, цӕмӕй цыппӕрӕм сентябры йӕ цот скъолайы къӕсӕрӕй цӕттӕйӕ кӕй бакъахдзӕф кӕндзысты, ууыл. Саулаты Зира, Сӕрӕмонты Олег, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Тынг лӕмбынӕгӕй бахъуыстам се ппӕт дӕр ацы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ ӕз ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзынӕн ныййарджыты номӕй ӕртӕккӕ се ппӕты чи кӕй чи тыхсын кӕны, уыцы фарста. Ирина Савельевна, ды скъолайы хицау дӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн у дзуапп дӕтгӕ. Ныййарджытӕ тыхсынц, ома нӕ формӕ ӕлхӕнын хъӕуы ӕви нӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр зонӕм, мӕнӕ йӕ Дзерассӕ дӕр загъта, формӕ аслам нӕу. Ӕмӕ Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ миййаг, миййаг та исты зын рӕстӕг куы ркӕна ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕрддзӕф ахуырадмӕ куы раивой, уӕд тӕригъӕд нӕу сӕ фыдӕбӕттӕ, сӕ хӕрдзтӕ. Ӕнӕмӕнг сӕ формӕ ӕлхӕнын хъӕуы ӕви гыццыл аивӕй ӕрбацӕуӕн ис? Уыцы фарстаимӕ нӕм арӕх ӕрбадзурынц ныййарджытӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йе фарон цы дзаумӕттӕ уыди, уыдон бирӕтӕн нырма бӕззынц, уыцы дзаумӕтты ӕрбацӕуын сӕ бон уыдзӕни. Фӕлӕ гъер мӕнӕ кӕмӕн ныггыццыл сты йӕ дзаумӕттӕ, уыдонӕн, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр бынтон ӕдзӕллаг хуыз куыннӕ уой, уӕддӕр мӕнӕ ахуыр кӕнынмӕ цӕуын, зӕгъгӕ, ахӕм хуыз ын куыд уа, афтӕмӕй куы ӕрбацӕуой, уӕд сӕм нӕ загъд кӕндзыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, скъолайы формӕ уый ивӕн нӕй. Уый аивдӕр бӕргӕ у. Фӕлӕ йын ивӕн нӕй уӕддӕр, фӕлӕ ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныххатыр кӕндзыстӕм ныййарджытӕн дӕр, сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ ӕрбацӕудзысты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хуызы. Гъер ӕз нӕ скъолайы сывӕллӕттыл, нӕ лӕппутӕ иууылдӕр дарынц ирон хӕдӕттӕ. Ныр иу хсӕз азы махмӕ ис уыцы формӕ, нӕ? Ӕмӕ сӕ ӕз уыцы дзаумӕтты куы нӕ фенон, уӕд мын зын уыдзӕни. Сӕхӕдӕг дӕр ӕй бирӕ уарзынц уыцы дарӕс. Фӕлӕ сын уӕддӕр ӕз бахатыр кӕндзынӕн, ныййарджытӕн дӕр зӕгъын, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ бацӕттӕ кӕнӕд йӕ сывӕллоны. Уый ныртӕккӕ ды дӕхи скъолайы кой кӕныс, нӕ? Йе зӕгъӕм, районты та бар ратдзыстут? Районты дӕр сын афтӕ загъгонд уыдис ӕмбырды, цӕмӕй уыцы уӕддӕр ахуырдзау, цӕмӕй фылдӕр тырнындзинадӕн уа скъоламӕ дӕр, ахуырмӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй курӕм, цӕмӕй ныййарджытӕ бацархайой мӕ уыцы бон, нӕ фӕлӕ ма дарддӕр куы ахуыр кӕной, уӕд урс хӕдон, мӕ сау хӕлаф, сау юбкӕйы куыд фӕзӕгъынц, уӕддӕр уӕлӕдарӕсы куыд цӕуой, скъолайы уӕлӕдарӕсы ой домӕм. Бӕрӕгбон хуыз куыд уа, Бӕрӕгбон хуыз куыд уой, о, уӕдӕ сын куы зӕгъӕм, ма скӕнут, мӕнӕ уӕ куыд фӕнда, афтӕ ӕрбацӕут, уӕд сӕм тырнындзинад нӕ уыдзӕн, цӕмӕй мӕнӕ ахуыргӕнджыты цӕстӕнгас мӕнӕ куыд ӕрбацӕудзысты скъоламӕ уыцы дзаумӕтты. Ныййарджыты дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмбарынц, нӕ? Емӕ мӕнӕ нӕ загътой, телеуынады равдыстой, цас у уыцы формӕ, зӕгъгӕ, 3 000-ы, фӕлӕ уыцы формӕ ныртӕккӕ 3 000-ӕй балхӕнӕн нӕй. Афтид скъолайы мӕнӕ уыцы уӕлӕдарӕс къаба кӕнӕ хӕлафмӕ хӕдон, уымӕй уӕлдай ма уӕдӕ физкультурӕйы урокмӕ дӕр хъӕуы уӕлӕдарӕс балхӕнын, ӕмӕ уый у фылдӕр аргъмӕ Мӕм цымыдисаг нӕ фӕкӕсы, ахӕм нымӕцтӕ чи фехъусын кӕны, ома ныртӕккӕ фӕстӕдӕр ууыл бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм. Рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ иу аргъ фӕзӕгъынц, фӕлӕ адӕймаг дуканимӕ куы бафты, уӕд ныййарджыты хӕрдзтӕ дзӕвгар фылдӕр вӕййынц. Йӕ реформӕйы кой скодтам кӕнӕ та бӕрӕгбоны уӕлӕдарӕсы, нӕ, Алана? Сывӕллон скъоламӕ куы цӕуа, уӕд ыл цы дарӕс и, уымӕ гӕсгӕ йӕ зондахаст дӕр аивы? Уӕд ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы сывӕллон ног азмӕ, ног дзаумӕттӕ йын балхӕндзысты, ног дзаумӕтты ӕрбацӕудзӕни, ног ӕфснайд къласмӕ, ног ӕфснайд скъола, иууылдӕр иумӕ уыдзысты, сӕ кӕрӕдзийыл цин кӕндзысты. Йӕ зондахастмӕ куыд аивдзӕнис, фӕлӕ уӕддӕр ын ӕхсызгон уыдзӕнис, иннӕтӕй ницӕмӕй цух у, уый. Ома сӕ тыххӕй зӕгъын, Ирӕ ӕз куы зонон, мӕнӕн ай мӕ ахуыры уӕлӕдарӕс у, уӕд мӕ сӕрвӕццӕгӕн ӕндӕрхуызон кусдзӕн, куыддӕр мӕ ӕмбардзынӕн. Иугӕр ацы дзаумӕттӕ скодтон, уӕд мӕ ахуыр кӕнын скъоладзау, скъоламӕ цӕуын хъӕуы, ис мын план, мӕ боны дӕргъы зонын, цы кусын мӕ хъӕуы, урочытӕм мӕ цӕуын хъӕуы, уӕдӕ. Иугӕр формӕйы кой скодтам, уӕд ӕрмӕст ууыл хӕрдзтӕ нӕ ахицӕн вӕййынц, нӕ, уый йӕ дзӕвгар хай вӕййы. Фӕлӕ ма дзы цас лыстӕг хъуыддӕгтӕй, уый, ӕвӕццӕгӕн, махӕй хуыздӕр ничи зоны, фӕлӕ та ногӕй Дзерассӕ сбӕрӕг кодта, кӕддӕра цас сысты сывӕллоны ног ахуыры азмӕ кусӕнгӕрзтӕй, фыссӕнгӕрзтӕй ӕмӕ лыстӕг хъуыддӕгтӕй бацӕттӕ кӕныныл. Кӕддӕра цас рауайдзӕн? Бакӕсӕм? Кӕсӕм. Сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын гыццыл хъуыддаг нӕу. Уым хъӕуы канцеларон товартӕ, уым хъӕуы физкультурон формӕ. Сывӕллоны куы хӕдзары цалдӕр Уый та ноджы диссагдӕр у. О, цал. Стӕй ма дзы сымах уӕддӕр ныййарджытӕ дӕр стут, ахуыргӕнджытӕ дӕр стут, цы ма дзы бахъӕуы. Ныртӕккӕ уыдзӕн Саулаты Дзерассӕ студийӕ дзурдзӕн ӕмӕ нын суанг ма Йосы нывтимӕ дӕр равдисдзӕн. Сӕтхейы зӕгъын, ома ма чидӕртӕ афтӕ фӕзӕгъынц, кӕд дӕ къух нӕ амоны, уӕд асламдӕрӕй балхӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ аслам фыды бас нӕй, афтӕ фӕзӕгъынц. Иу ӕхсады фӕстӕ ацы бырвӕййынц, уыдон ницытӕ сты. Цалдӕр боны размӕ нӕ республикӕйы журналисттӕ интернеты ныммыхуыр кодтой уац. Уым банымадтой, сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнынӕн 3200 сомы схардз кӕнын кӕй бахъӕудзӕн, уый. Дзырдӕн зӕгъӕм, ныййарджытӕ скъоладзау уӕлӕдарӕс балхӕндзысты 1060 сомӕй. Бафысджытӕ дисы бацыдысты ӕмӕ сӕ нӕ бауырныдта, формӕ 1000 сомӕй балхӕнӕн кӕй ис, уый. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕст урс хӕдон 1000 сомӕй фылдӕр кӕны. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ худӕгӕн рахастой хатдзӕг, уыцы нымады ноль бафыссын ферох кодтой, зӕгъгӕ. Эфиры агъоммӕ ӕз абалц кодтон канцелярон дуканимӕ, ӕргътӕм ӕркастӕн ӕмӕ уын ныртӕккӕ радзурдзынӕн, цытӕ раиртӕстон, уый. Фыццаджы уал зӕгъдзынӕн, дуканийы тӕрхӕгтӕ алыхуызон товартӕй дзаг кӕй сты, уый. Сывӕллӕттӕн дзы алы аз дӕр фӕзыны бирӕ ног фыссӕнгӕрзтӕ, тетрӕдтӕ, хуызынтӕ. Се ддаг бакаст ӕмӕ сӕ хӕрзхъӕддзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, ӕмӕ сӕм сывӕллон дӕр цыбӕл кӕны. Уыимӕ алы ныййарӕгӕн дӕр йӕ бон нӕу йӕ сывӕллоны монцтӕ ӕххӕст кӕнын. Дуканийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм арӕх ӕрбацӕуынц, сӕ къух кӕмӕн нӕ амоны, ахӕм ныййарджытӕ дӕр. Дуканигӕстӕй ракурынц, цӕмӕй сын хъӕугӕ дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кӕной бӕлвырд ӕргътӕн. Арӕх скъоладзауты 2-3 минӕн бацӕттӕ кӕнынц, сывӕллон фыццаг рӕстӕг хъуаг куыд ницӕмӕй ӕййафа, афтӕ. Фӕстауӕрцгӕнгӕйӕ балхӕнынц, аиппытӕ ӕрхӕссӕн кӕмӕ ис, ахӕм дзаумӕттӕ дӕр. Фӕлӕ растдӕр у ӕхцамӕ гыццыл бафтауын ӕмӕ бӕзгӕ дзаума балхӕнын. Канцелярон дуканийы сайтмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ӕй фендзыстӕм, се ппӕтӕй асламдӕр фыссӕнгарз 7 сомы кӕй у, уый. Дарддӕр ӕргътӕ фылдӕргӕнгӕ цӕуынц туманӕй 150 сомы онг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, 12 сомӕй цы фыссӕнгарз уӕй кӕнынц, уыдонӕй фондз куы балхӕнай, уӕд ӕртӕмӕй фаг уыдзысты. Сау графитӕй кърандӕстӕ балхӕнӕн ис фӕндзгай сомтӕй, Уый уал нӕ чыссӕ 85 сомӕн фӕкъаддӕр. Нывгӕныны кърандӕстӕ кӕнынц 140. Альбом ӕмӕ ахорӕнтӕн раттын хъӕудзӕн 200 сомы. Хуымӕтӕг боныг ӕнӕнывтӕй ис балхӕнӕн 100 сомӕй. Дыууадӕссыфон тетрад та кӕны фондз сомы. Ахӕмтӕ нӕ ссӕдзӕй къаддӕр нӕ бахъӕудзӕн. Хистӕр кълӕсты ма бахъӕуы тетрӕдтӕ сӕрмагондӕй алы предметӕн дӕр. Уыдон слӕудзысты 400 сомы. Фӕлӕ ис пайда кӕнын хуымӕтӕг бирӕсыфон тетрӕдтӕй дӕр ӕмӕ сын бафиддзыстут чысыл асламдӕр 300 сомы. Тетрӕдты ӕмӕ чингуыты цъӕрттӕ слӕудзысты ӕппӕтӕй 500 соммӕ ввахс. Кърандас цыргъгӕнӕн ӕмӕ фыстхалӕн кӕнынц фӕйнӕ 20 сомы. Пъартфел балхӕнынӕн уӕ дзыппытӕй сисдзыстут 1000 сомы. Уымӕй асламдӕр кӕд ис, уӕд ӕй дзӕбӕх ацагурын хъӕуы. Ныр уал цытӕ ранымадтон, уыдон сты 2455 сомы аргъ. Уымӕ ма нӕ бафтыдтам скъоламӕ цӕуыны дзабыртӕ ӕмӕ спортивон къахыдарӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фарсты ныййарджытӕ сӕхӕдӕг ӕвзарынц, цас схардз кӕной уӕлӕдарӕсыл, уый. Фӕлӕ мӕм мӕ зӕрдӕ куыд дзуры, афтӕмӕй уый дӕр 2000-ӕй къаддӕр нӕ уыдзӕн. Уыйадыл мӕнӕн мӕ фӕлгӕст фӕци. Жаннӕ, ныхасы бар дарддӕр дӕумӕ дӕттын. Рагагъоммӕ дӕр куы ркастӕн ацы ӕрмӕгмӕ, уӕд бадис кодтон, ома специалисттӕ цы ӕхцайы бӕрц загътой, уымӕй ӕцӕгӕйдӕр цы хӕрдзтӕ уыдзысты, уыдон 2000 фылдӕр рауадысты. Афтӕ рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ дӕхи загъдау ӕм хӕдзары дыууӕ-ӕртӕ сывӕллоны куы уа, уӕд уый ӕвӕццӕгӕн зын у. Сымах разы стут не мкусӕгимӕ ӕви специалисттӕ куыд банымадтой, уыимӕ? Ирина. Ӕз разы дӕн Орты Дзерассӕимӕ, уымӕн ӕмӕ уый йӕхи цӕстӕй федта, цы йӕ аргъ у, куыд тынг зынаргъ у алцыдӕр ӕртӕккӕ. Ныййарджытыл дӕр худӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ се ппӕты бон нӕу ахӕм хӕрдзтӕ скӕнын. Ӕмӕ куы рбацӕуа сывӕллон ӕдзӕттӕ йӕ скъоламӕ, йӕ йын тетрад куы нӕ уа, йӕ ручкӕйӕ, уӕд ницы диссаг у, ахуыргӕнӕг уымӕн куы баххуыс кӕна, уӕд ын ницы уыдзӕнис уымӕй. Махмӕ уыцы куыст тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Мӕ зӕрдыл ма цы лӕууыд, уый зоныс, ӕз раздӕр фӕдӕн скъола, ныры рауагъдонтимӕ хабаргӕй уӕлдайдӕр, фӕлӕ-иу, зӕгъӕм, махӕн ахуыргӕнӕг бахӕс кодта, йӕхӕдӕг-иу сӕ балхӕдта. Се ппӕтӕн ӕмхуызон тетрӕдтӕ, се ппӕтӕн ӕмхуызон ручкӕтӕ, цӕмӕй сывӕллон уӕддӕр сывӕллӕтты уарзынц гыццыл раппӕлын кӕмдӕр нӕ ӕмӕ мамӕ цы ис, кӕс. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ кӕрӕдзийӕ ма хицӕн кӕной, се ппӕт дӕр уыдысты уыцы иухуызон. Кӕд миййаг ныр дӕр уыцы фӕтк сног кӕнын хъӕуы? Куыд дӕм Ис уый кӕсы? райдайӕн кълӕсты. Ӕртӕккӕ дӕр Ис нӕ? о, райдайӕн къласы ахуыргӕнджытӕ уыдон ӕрӕмбырд кӕнынц ныййарджытӕ цал тетрады хъӕуы афӕдзы дӕргъы, стӕй мӕнӕ пропискӕй хонӕм, уыдонӕн дӕр ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сын ӕмхуызонӕй балхӕнынц. Райдайӕн къласы ахуырдзауты тыххӕй ма зӕгъын хъӕуы, дзурӕм проблемӕтӕ ис мӕнӕ сӕ дзауматы тыххӕй, фӕлӕ ацы аз нӕ президент Путин уынаффӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕ фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕммӕ иууылдӕр кӕй сын уыдзӕнис райсомы хӕрд кӕндзысты хъарм хӕринаг. О, зӕгъӕм, мах районы уыцы сывӕллӕтты бӕрц у 2064 сывӕллоны. Уал сывӕллон нӕм ис фыццӕгӕм къласӕй цыппӕрӕммӕ чи ахуыр кӕны, уыдон лӕвар хӕрдзысты. Сӕ хӕрды мызд та мызд уыдзӕнис фӕндзай ӕхсӕз сомы ӕмӕ 15 капеччы. Ома сӕ иу боны хӕрд, О, иу бон, о, иу боны хӕрд. Ӕмӕ йӕ риуырдӕм цы Тынг ӕхсызгонӕй сымбӕлдысты ныййарджытӕ стыр бузныг зӕгъынц уыцы уынаффӕ нӕ президентӕн, стӕй ма ам нӕ республикӕйы дӕр уымӕй уӕлдай нӕ сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав уыцы уынаффӕ рахаста, цӕмӕй ма иннӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн дӕр кӕй ис фӕндзӕм иуӕндӕсӕм кълӕсты хсӕн ахӕмтӕ мӕнӕ сидзӕртӕ чи сты, стӕй мӕнӕ кӕй загътам, кӕсӕнхъуаг чи у, стӕй мӕнӕ кӕй зӕгъӕм, бирӕ сывӕллӕттӕ кӕмӕ ис ӕмӕ тынг ӕртӕккӕ ныййарджытӕ дӕр, стӕй сӕ ныййарджытӕн дӕр куыстуӕттӕ нӕй, мӕ ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм ис, 393 сывӕллоны. Мӕ уыдон дӕр хӕрдзысты уыцы хӕринаг лӕвар администраци, муниципальный администрацийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕргълӕуджыты, уый у Фрайты Сослан мӕ Беркаты Константин, уыдон уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыцы хӕрд уыдзӕнис лӕвар уыцы сывӕллӕттӕн. Уый ӕрмӕстдӕр сымах районы, нӕ? Фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр куы загътон. О, стыр хорздзинад сывӕллӕттӕ кӕй хӕрдзысты, раздӕр-иу куыд уыдис цалдӕр сывӕллоны иу къласы ӕмӕ-иу, зӕгъӕм, кӕд къласы 20 сывӕллоны, уӕд дзы ацыдис, кӕнӕ авд ацыдис, иннӕтӕ та-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр та сын скодтой иууылдӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, сымах районы хабар базыдтам, фӕлӕ ӕз цӕмӕ загътон райдианты, фӕндид нӕ, цӕмӕй нӕ студийы уыдаиккой ахуырады министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Роспотребнадзоры. Йе рзӕгъӕм, мӕнмӕ цымыдисаг кӕсы, ныййарджытӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хӕрдмӕ цы хаудзӕн. Уымӕн ӕмӕ Роспотребнадзорӕн йӕхи домӕнтӕ ис, нӕ хӕринаг цы у, цавӕр хуыз, иу бонӕй иннӕмӕ ивдзӕн ӕмӕ куыд ивдзӕн, уый. Бирӕ цыдӕртӕ. Стӕй ма, зӕгъӕм, министрады бафарстаин, ныртӕккӕ сусӕггаг дӕр нӕу, уӕвгӕ уый ахсджиаг фарста уыди алы аз дӕр, хӕрӕндӕтты уавӕр ӕмӕ хӕринаг кӕм кӕнынц, уый. Се ппӕт скъолаты не сты, уый дӕр ӕргомӕй зӕгъӕм, нӕ? Кӕмдӕр ис хӕрӕндон, кӕдӕмдӕр та сӕ цӕттӕйӕ ӕрбаласынц. Разы дӕ мемӕ, Ирина Савельевна? Ӕз тынг разы дӕн, стӕй ахӕм цин кӕнын. Ацы аз мах скъолайӕн йӕ хӕрӕндон сцалцӕг кодтой. Бацӕуӕнтӕ йӕм нӕй фыррӕсугъдӕй, цин ыл кӕнӕм не ппӕт дӕр, цӕмӕн тынгдӕр цалцӕг уый тыххӕй скодтой, ӕмӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй дыууӕ цыдӕн хӕрой, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр гыццыл уыдис нӕ зал, ӕмӕ йӕ ныр фӕуӕрӕхдӕртӕ кодтой, ӕмӕ йӕ тынг ӕмбазылдысты, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕз куы зӕгъын, тынг арф, афтӕ мӕнӕ цинӕй йыл мӕлын. Стыр арфӕ мӕ ракӕнын фӕнды Икъаты Русланбегӕн, уӕдӕ Фӕрниаты Тамерланӕн, уӕдӕ Ларионова Зинаида Ивановнайӕн, уыдон афтӕ тынг зӕрдиагӕй бацархайдтой. Ӕмӕ кӕд мах скъолайы нӕ, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы 16 скъолайӕн ӕртӕккӕ тынг рӕсугъд сцалцӕг кодтой сӕ хӕрӕндӕттӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ тыхсынц сывӕллӕттыл, стӕй ныййарджытӕн афтӕ вӕййы, ӕмӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ райсомӕй ӕрбацӕуынц ӕххормагӕй. Кӕм мад райсомӕй раджы ацӕуы, кӕм нӕ равдӕлди сывӕллонӕн хӕринаг скӕнынмӕ, ӕмӕ сывӕллон йӕ гуыбынмӕ хъусгӕйӕ куы ахуыр кӕна, уӕд ахуырыл нӕ хъуыды кӕны. Фӕлӕ йӕ ахӕм хорз у, фосы хъуыддаг, уый чи рхъуыды кодта, уый загъта йӕ мӕнӕ Эммӕ, се ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, уымӕн ӕмӕ сывӕллон бахордта, уӕд тынг хорз у. Йӕ ахуырыл дӕр фӕзындзӕнис, йӕ зондахастыл дӕр фӕзындзӕнис уыцы хабар, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг хорз. О, фӕлӕ цӕй тыххӕй йӕ загътон, уый ӕцӕгӕйдӕр тынг хорз хъуыддаг у. Фӕлӕ ды загътай ӕрмӕстдӕр 16 скъолайы кой, нӕ? Уыдон та йӕ хуыздӕр зонынц, кӕцы скъола цы хъуаг у, цы ма бакӕнын хъӕуы, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕ гӕсгӕ алы специалист дӕр йӕ цӕст цӕмӕ дары, уымӕн дзуапдӕттӕг куы уаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ фарстатӕ дӕр къаддӕр уаиккой. Бирӕтӕ та афтӕ ӕнхъӕлмӕ ӕнхъӕлынц, ӕвӕццӕгӕн, иугӕр дӕ телеуынынадмӕ дзурынц, уӕд ӕрмӕстдӕр ӕвзӕры кой кӕнынмӕ. Фӕлӕ нӕ ӕмӕ хорзы кой дӕр фӕкӕнӕм тынг арӕх. дзурын хъӕуы. Стӕй ма йӕ зӕгъӕм, министрады цы бафарстаиккам, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ скъолатӕ сифтонг кодтой хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕй дӕр. Техникон ӕмӕ прибортӕ, цавӕрдӕр кусӕнгӕрзтӕ, ома не ппӕт дӕр ифтонг стӕм. Фӕлӕ цы сты, уый, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕтмӕ дӕр цымыдисаг кӕсы. Уымӕн ӕмӕ наукӕ размӕ цӕуы, физикӕ, химия, биологи, цавӕрдӕр компьютертӕ, планшеттӕ, уыдон ногӕй-ногмӕ ивынц. Ӕмӕ ныртӕккӕ сывӕллон куы нӕ уына, йӕхӕдӕг ӕй куы нӕ, уырзӕй куы нӕ бамбара, уӕд не ууӕнды. Уымӕ гӕсгӕ цас хӕрзхъӕддӕр, цымыдисагдӕр ӕмӕ ногдӕр уа, уыйбӕрц ӕм цымыдисагдӕр кӕсы. Афтӕ уа, Лана? Ног техникӕ куы уа, уӕд сывӕллонӕн йӕ ахуырад дӕр уӕлдӕр цӕуы. Уый тыххӕй ма йе абоны бон ныййарджытӕ сӕ тыхст хъуыдытӕ, цы тыхстдзинӕдтӕ баййӕфтой, уыцы тыхст хъуыдытӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕнкъарынц. Сывӕллӕтты фӕнды скъоламӕ, уыдонӕй нырма афтӕ не мбарынц, фӕлӕ ныййарджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбарынц ӕмӕ тыхсынц уӕддӕр. Ӕмӕ сӕ техникӕ дӕр, уыдӕттӕ дӕр афтӕ нӕ ирхӕфсынц, уӕд сӕхи хъуыды ӕрмӕстдӕр. Куыд уыдзысты дистанционный ахуырадмӕ куы рацӕуой фӕстӕмӕ, уӕд куыд уыдзысты, цы сын кӕндзысты. Тыххӕй ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕн нӕй ахӕм фадат ӕмӕ сывӕллонимӕ йӕ урочытӕ кӕна, цӕмӕйдӕр ын баххуыс кӕна. Бирӕтӕ сӕ просто нӕ зонынц, куыд ын баххуыс кӕной, уый. Мӕ уый тыххӕй хуыздӕр уаид, нӕ? О, хуыздӕр уаид. Дистанцион ахуырады кой скодтай, ӕмӕ ууыл мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ныр та уал раппӕлыны аккаг ма цы у, ацы аз ног ахуыры азмӕ нӕ куыд цӕттӕгонд цӕуӕм. Иуырдыгӕй уый Мӕздӕджы дӕр скъола арӕзт ӕрцыди, уый Дзӕуджыхъӕуы дӕр скъола арӕзт ӕрцыди, 550 бынат ахуыргӕнӕн. ахуыргӕнинагӕн районты дӕр уӕдӕ арӕзт цӕуынц. Цӕлыччы хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ахуырдзаутӕ. О, мӕ зӕгъынц мӕнӕ ацы ацы аз декабры мӕйы ратдзысты скъола. Ӕмӕ иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ахуырдзаутӕ. Ноджыдӕр ма нӕм Беслӕны хъӕуы байгом уыдзӕнис рӕвдауӕндон, уый дӕр аразын райдыдтой, уымӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ. Ӕхсызгон ма мын уыди ӕмӕ сног кодтой хими ӕмӕ биологи кӕм ахуыр кӕндзысты бӕстондӕрӕй ахӕм кълӕстӕ. Фӕзындысты ног проекттӕ «Точка роста» ӕмӕ кванториумты хуызы кълӕстӕ. Уыдӕтты тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ныййарӕг уӕхицӕй дӕр ӕй зонут, алы хатт алцы нӕ фӕзоны. Ӕмӕ йын ӕй мах цас арӕхдӕр зонын кӕнӕм, цас арӕхдӕр ӕмбарын кӕнӕм, уыйбӕрц фылдӕр хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ сывӕллонӕн цы пайда фӕуын ӕмӕ йӕ хуыздӕр кӕдӕм радтон, зӕгъгӕ. Стӕй ма мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр уый тынг цӕуы. Ерсы скъолаты сарӕзтой, байгом кодтой. Уым фылдӕр ӕргом здӕхт цӕудзӕн физкультурӕ ӕмӕ спортмӕ. Уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарут, куыд ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ, уӕвгӕ не ппӕт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр бадгӕ кӕнӕм. Кӕм куысты, кӕм компьютерты уӕлхъус, кӕм телефонты, змӕлгӕ нал кӕнӕм. Уый не ппӕт дӕр иумӕйагӕй, нӕ психологтӕ йӕ ноджы тынгдӕр зонынц. Уымӕ гӕсгӕ алы скъолайы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, спортӕй архайынӕн фылдӕр фадӕттӕ куы уа, уӕд сывӕллоны ӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕр кӕны. Ууыл та дзурын хъӕуы, уымӕй ӕппӕлын хъӕуы. Фӕлӕ иугӕр Алана дистанцион ахуырады кой скодта, уӕд ныртӕккӕ се ппӕт дӕр мӕты сты. Йӕ дыккаг фӕзынд ма нӕм йӕхи равдисдзӕн ӕви нӕ. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ дӕр тӕккӕ ногдӕр информацимӕ гӕсгӕ Черногори йӕ арӕнтӕ ӕхгӕнын райдыдта сабыргай ӕмӕ ахуыры аз октябрмӕ аргъӕвтой. Турк дӕр райдыдта сабыргай ӕлхӕнын, ӕхгӕнын йӕ арӕнтӕ, уымӕн ӕмӕ 45 бонмӕ хатдзӕгтӕ куы банымайы, уӕд рӕстӕмбис нымадмӕ гӕсгӕ иу бонмӕ рабӕрӕг кодтой 1200 рынчынӕй фылдӕр. Ӕмӕ ахӕм дӕнцӕгтӕ та ногӕй фӕзынди, уӕлдайдӕр та ныр фӕсарӕнтӕй нӕхимӕ чи здӕхы, Йӕ фӕллад чи уагъта ӕндӕр рӕтты, уыдон здӕхынц ӕмӕ иуылдӕр сты тасы, ногӕй та ковид йӕхи куы равдиса, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бар-ӕнӕбары алы ныййарӕг дӕр ахъуыды кӕны, нӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ иугӕр ахӕм фӕлварӕн уыди ахуыргӕнӕндӕттӕн, уӕд уал ахуыргӕнджыты бафӕрсон, уыцы рӕстӕгӕй цы хатдзӕгтӕ скодтам, Ӕмӕ Хуыцау ма зӕгъӕд, фӕлӕ зӕгъгӕ ӕркодта уыцы рӕстӕг, уӕд куыд цӕттӕгонд стӕм, цӕмӕй та, ногӕй йӕ зӕгъдзынӕн, сывӕллӕтты ахуыры хӕрзхъӕддзинадыл ма фӕзына. Эммӕ. Цы загъдӕуа, ма нӕм ӕрбацӕуӕд уыцы ковид. Фӕлӕ мӕнӕ гъер куы уыдысты уыцы ковиды рӕстӕг, уыцы дистанционный ахуырад куы уыдис, уӕд ӕнцондӕр уыдис ахуырдзауӕн. Мӕнӕ куыд загътат, ӕрдӕбон ныййарӕг хӕдзар уыди, уый тыххӕй мӕ уӕд иууылдӕр куыд нӕ куыд хуындис, уыцы самоизоляци хӕдзары бадут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныр дӕр та афтӕ уыдзӕни ныййарджытимӕ, уый нӕ зонӕм. Хуыцау бахизӕд ма уӕд. Фӕлӕ куы нӕ уой ныййарджытӕ хӕдзары, уӕд уыцы сывӕллӕттӕ цы кусдзысты уыцы дистанцион ахуырады? Стӕй ма дзы цы къуылымпыдзинӕдтӕ уыди цалдӕр сывӕллоны хӕдзары, ӕмӕ сӕм иу компьютер зӕгъӕм, стӕй сӕм ахӕм ног телефонтӕ нӕй, уый дӕр уыди стыр проблемӕ бинонты мидӕг, уый тынгдӕр хъӕуы. Стӕй ма уыцы интернет дӕр иуыл хъӕуты нӕ вӕййы рӕстӕджы, рухс дӕр, мӕ уый уыди стыр проблемӕ. Ӕмӕ уыцы фарстатыл бакуыстой? Уыцы фарстатыл хуыздӕрырдӕм? Кусынц, архайынц, архайынц уыдоныл. Цӕмӕй уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ ма уа. Фӕлӕ кӕм уыдзӕнис хӕдзары уал компьютеры, кӕнӕ уал телефоны сывӕллӕттӕ, уал кой хӕдзары уӕд, уый у стыр проблемӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй Башарина Людмила загъта, скъолатӕй райсӕт, рӕстӕгмӕ райсӕнт ноутбуктӕ, это компьютертӕ, фӕлӕ бирӕ ныййарджытӕ нӕ райстой, афтӕ сӕм касти, куы сӕ райсой, сын сӕ бынтондӕр цыма ныууадздзысты, афтӕ. Мӕ куы базыдтой, бынтондӕр сын сӕ нӕ дӕттынц, зӕгъгӕ, уӕд сӕ нал райстой. Ӕмӕ кӕд мыййаг тӕрсгӕ кодтой сӕ бӕрны бацӕуын, афтӕ кӕд схонӕн ис. Ома мын куы асӕтта, исты. Уӕдӕ уӕд тынгдӕр уымӕй тарстысты. Уӕд ын фидын хъӕуы. Фӕлӕ ӕртӕккӕ сабыргай уыцы хабӕрттӕм цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн, тынг зын у уыцы хъуыддаг, фӕлӕ мӕхӕн зонын. Ӕмӕ кӕсут ма ӕз Жанна, хер ӕз мӕ цӕстытыл ауайын кӕнын фыццӕгӕм къласонты. Хер фыццӕгӕм къласон дӕрддзӕф ахуырмӕ, куыд ис ахуыргӕнӕн сывӕллоны? Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ацы аз уыцы уавӕры чи бахауди, ӕз зонын цалдӕр адӕймаджы ӕмӕ фыццагкъласонтӕ ӕппындӕр ницӕуыл сахуыр сты. Стӕй ма ӕмӕ дӕ ныхасмӕ бафтаудзынӕн, о, ныййарджытӕ сӕ фарсмӕ уыдысты, фӕлӕ ныры программӕтӕ афтӕ сты, ӕмӕ сын фылдӕр хатт ныййарӕг цӕмӕй баххуыс кӕна, уый нӕ зоны. Нӕ зоны. Ис, ӕмӕ уыцы проблемӕ. Сывӕллон дӕрддзӕфмӕ ахуырадӕй дӕр ницӕуыл сахуыр и, йӕ ныййарӕг дӕр, йӕ ныййарӕджы бон дӕр ын ницы у бацамонын, ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ тыхсынц, ӕмӕ раззагӕй сӕ кӕрӕдзимӕ схуыст ныхас дӕр-иу загътой, нӕ, Алана? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабӕрттимӕ арӕхдӕр сымбӕлдтӕ. Куыд загътон, мӕнӕ ныййарджытӕн бирӕтӕ не мбарынц программӕ, уый тыххӕй мӕ куы ахуыр кодтой, уӕд бынтон ӕндӕр хуызы уыди, ныр та бынтон ӕндӕр хуызы уыдис. Мӕ ахуыргӕнӕг куыд бамбарын кӕна сывӕллонӕн, афтӕ йын ӕй ныййарӕг нӕ бам, алы ныййарӕг нӕ бамбарын кӕндзӕн, алы ныййарӕг ахуыргӕнӕг нӕу, нӕй йӕм ахӕм фадат. Зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уый тыххӕй мӕ зындзинӕдтӕ сын тынг баййӕфтой бинонты хсӕн, хъыгдард сӕ психологикӕ хъыгдард баййӕфта сӕ миддуне, сӕ тыхст хъуыдытӕ ныр дӕр ма нӕма суӕгъд кодтой ӕмӕ ахӕм хъуыдытимӕ куы ӕрбацӕуой сывӕллӕттӕ скъоламӕ, уӕд Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цыбырӕй, цавӕр амынддзинад сын раттис ныййарджытӕн, цӕмӕй сӕ ӕмгуыстад сӕ сывӕллӕттимӕ сӕ ахуыр ӕнцондӕрӕй цӕуа? Фыццаджыдӕр, сӕхӕдӕг сӕ миддуне цӕмӕй сабыр уа ӕмӕ сывӕллоны ма хъыгдарой уыцы хъуыдытӕй. Ома куыд тыхстысты, уый куыд нӕ тыхстысты, уый куыд нӕ равдисой, уый. Мӕ ныййарӕг йӕхи хорз куы хата, уӕд сывӕллонӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕнис, иу ӕвзагыл ӕнцондӕр ссардзысты, куыд рацӕуой иу фӕндагмӕ, уый. Сывӕллонӕн йӕ бон уӕддӕр фыссын хъӕуы, пълан ын куыд уа йӕ бонӕн, цӕмӕй афтӕ ма уа, ӕмӕ мӕнӕ дистанцион ахуырад куы уыдис, уӕд бирӕ сывӕллӕттӕ урокмӕ-иу нӕ рацыдысты. Ой, мӕнӕ-иу фӕстӕ рацӕудзынӕн, куы ахъазон, куы афынӕй кӕнон, телевизормӕ куы бакӕсон. Ома йын боны фӕтк саразын? О, ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сын уа боны фӕтк, хъуамӕ ууыл цӕуой. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ афтӕ гыццыл хатдзӕгтӕгӕнгӕ куы скӕнон мӕ ныхас, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ сразы уыдзыстут. Ныртӕккӕ бирӕтӕ ууыл дзурынц, ома тыхсынц, кӕд мыййаг ахуырад бынтондӕр аивдзысты дӕрддзӕфмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ абон цӕуыл ныхас кодтам ӕмӕ мӕнӕ цӕмӕй раппӕлыдыстӕм, ома скъолаты арӕзтад, рӕвдауӕндӕтты арӕзтад, хъарм хӕринӕгтӕ, техникон ифтонгарз, уый, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дзурӕг у ӕмӕ уый ӕвдисӕн у, ӕмӕ нӕ Уӕрӕсейы ахуырад бынтондӕр дистанцион кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Фӕлӕ Хуыцау Иосифы фыдбылыз ӕрбарвыста адӕмӕн ӕмӕ йӕ сӕртӕ ахизын хъӕуы ӕмӕ цард зынаргъдӕр у. Нӕ? Фӕлтау уал уыцы рӕстӕг дӕрддзӕфмӕ ахуыр кӕндзыстӕм, фӕлӕ не нӕниздзинад бахъахъхъӕндзыстӕм. Стыр бузныг уӕм, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй, уӕ хъуыдытӕ кӕй загътат ӕмӕ цӕмӕй раппӕлӕм, уый дӕр кӕй раргом кодтат, уый тыххӕй. Не ппӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ рауагъды.